Jongmari sabai phalere tipra motha asringno phan phunugei tabok holabo ongkhorjak salburno kering amsuyo borok burung logite himbotok noknogo awai morok khlai tongo obo haikino bagma amsuyni tipra mothani ki batainai ADC habuni borom gonang CEM hayakeba samungchari phang okra Purno Chandra Jamatia logio borok kubang ti kotor himbotok khlaima mangpli kasepika UB Nogor disibe khobjak muitulung hatibo Sini buba gerani iman